Toistung red bai onek wngkha. Ang koita photo ri mana ba. Puila se sake sakha. Magana thangkha. Abo tei kaisa khichinai di bai. Sadi. Nini viewers rokno. Especially chwng wngkoni bagwi khai tongo tamni. This year ni tini to last paithak de. So khwna at least actually khwnaya tini horo, tini horni 12ta ni pore no New Year phainai. Aboni twi photoshoot khlai lai tongo. Hwnkhe kha khai jotono chajak gana hinwi casual photoshoot khai tongo. Yang female model o tongo Kusum Reang, male model o tongo ang niji. So norok nuknai. Hai sai tong bro. Norok sanai. Lord ko short de khaina na long time. Long, long. Bahai bahai nini photo rok tini bahai wngjak kha, nwng je bujak phaimani. Kaham hai ma tongkha. Tabuk bo rechange khaina thang tongo. Aboni pore teisa khaijaknai. Ta mo bo thaio chwng mo tisalai tong. Heritage Park gana ni kaisa, wngkha park gana o kaisa tongo quarter. Tamni quarter hajar. Khe age khe traditional mung bujak, ta khe ba khe modern hi masuk. Hwnkhe ko ang sob somoi wngkha khaijago romantic scene plus romantic photoshoot rok khlaijakma bagwi. Kunu wngkha rok se manliya ang. Romantic man, romantic man, jekunu post rikha hwnkhe romantic se phai thangkhe. Chari se manliya. Hwnkhe future o nini music video rok bahai rok tongo. Offer manjak, hwnkhe tabuk rok shooting choliya. Choliya. Kainwi manjak. Ang tei khoroksa chini palo phaijak omo. Boni bo kaisa YouTube tongo kotorma channel no. Bo chini sai khna rwnai boni bagwi. Sadi ta tini twmani bagwi chwng phai rok. Oi ko ang do eko do last ni logi se phai rok. Bo thasung logi krijak ni logi logi phai ni se. Nini mung khe twma ba? Oh, ani bumung khe Jugal Debbarma, hwnkhe ani YouTube kaisa chikonsa ang do khulumani balai yakho. Hwnkhe 1 month rok wngkha na. Hwnkhe ko suma. Omo khe chini photo ni location. Tini phai jati bachawi khailainai hwnwi phailai manliya, satung naising sima khailai si. Ya, chini live no chwng 9 AM time rijak tongmani. Chini live no chwng tini oro no mwthak lai sinai.